Wĩkĩta ata mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ wĩkwatyo wakwa? Kĩoko kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Nĩ ĩvinda yĩngĩ, matukũ 21 mweinĩ wa katano mwaka wa 2021, ngĩũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa kĩlungu We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ĩla ĩthĩawa yĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkũetee mũeni wĩ kĩtumi, mũeni wĩ mwanya ũkwinĩa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai. Tũneenany'e nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, Facebook vala twĩ live nĩ Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Na ũmanthe Facebook page yakwa ĩtawa Steven Mwema Kenya. Ĩndĩ ve post neekĩa vu nĩ na mũsanii ũla nĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, enda wĩkĩe comment yaku vu, nĩngwĩtha ĩndĩ ngĩmĩvĩtĩa. Mantha Facebook page Steven Mwema Kenya, ũ like the page, na ĩndĩ tũendeea na ũneenany'a witũ. Tũma SMS kana ũtũmani mũkuvĩ ũkũlĩtye mwini ũla twĩ nake ĩkũlyo. Namba itũ ya SMS nĩ 23915, 23915. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Steven Mwema, nĩnaũthokya twambĩĩe na ũneenany'a na mũsanii witũ kana mũeni witũ ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wamũkĩte ata? Nĩamũkĩte. Nakwa nĩ mũseo. Ĩĩ. Kibwezi nĩ kũseo? Kibwezi kwĩ mũuo. Aya, amba ũtavya mũsyaĩĩsya. Wa mũsyaĩĩsya vaya wĩthwa mwene direct, mwĩtha mũsyaanĩtye direct yu. Mũtavye niwe ũũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Mũtune. Mwana mũkii wa Ngai. Ĩĩ. Na nĩ family. Na syana itatũ. Ĩĩ. Na eka nĩmũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kũmbunya Kibwezi mpaka kũmbikya vandũnĩ vaa. Na ĩngĩ nĩtũngĩa Mũtongoi mũvea nũndũ wa kũni host. Yeah. Wĩka ata? Nyie nĩ mwini wa gospel. Ĩĩ. Nĩnĩnaa mbathi sya kũmũtaĩa Yeova. Ĩĩ. Ĩĩ. Na wasya wĩ family. Nasya nĩ family. Kwoou mũndũ ũtonya kwĩthĩa ekwenda ĩndĩ twĩtanĩsya ũmanthe. Eka atĩ. Ambĩe kũteswa nĩ ĩsu ng'ombe. Ambĩe kũlwa nũ. Ambĩe kũlwa nũ. Ĩĩ. Yeah. Wambĩa Kibwezi nĩ kũseo. Kibwezi kwĩ mũuo. Nĩw'aa Kibwezi nĩ kwĩthaa kwĩ kũmũ mũno. Nĩ kwĩsie kua kana no kũmĩte ũndũ kana nĩw'aa kwĩthaa kũmĩte. Kibwezi ti kũmũ as such. Nũndũ kwĩ matunda. Nĩkumaa matunda. Nĩkumaa matunda Kibwezi. Na andũ no maĩmaa mboka. Yeah. Kwoou Kibwezi kwĩ green. Kibwezi kũseo. Mboki no ĩvĩtaa. SGR nĩvĩtĩle ovu. SGR yĩ ovu. Leli ũla mũkũũ naw'o nũvĩtĩlĩte ovu. Yeah. Mwĩ athime mwĩna leli ilĩ, mwĩna Mombasa Road. Twĩna Mombasa Road. Na ve tũlaĩ natwonie vu, mwaĩlĩte ũthi savo. Ũkenda kũka ũsisya malaĩ nĩ ovo. Kwanza ũkamanenga maiũ na maũthengea. Yeah. Na nĩw'aa Kibwezi nĩ vakuvĩ na Mombasa. Nĩ vakuvĩ na side isu ya Mombasa. Kwoou no mũjaribia kũneena Kiswahili kya Mombasa. Aswahili mevo. Na twasye Kiswahili kingĩ vu no ta kya Mombasa. Wai, mwĩ kũseo. Ithuĩ tũsyoke vaa wininĩ. Wambĩĩe kwina ĩndĩĩ? Wathi wakwa wa mbee nakũnie 2017. 2017? Yeah. Kwoou nekesa kwĩa vakuvĩ wĩna, ya mĩtũkĩ wĩna myaka around myaka ĩna wĩ wininĩ? Nĩ myaka 3 nũndũ thithi nĩ mwaka na no mwĩĩ. Oh, mwaka no. No myaka 3. Ĩĩ. 2017. 2017. Na host aini aingĩ vaa mambĩĩa wathi ũla woo wa mbee maseũvĩtye. Maya record. Waendie maandĩkanga ũu na mekalanga pesa kũka ingĩ mewĩsĩ nĩsyo syĩmbaa maandĩka. Mathi record. Wathi wa mbee wa record. Wathi wakwa wa mbee nĩna record ye na na shoot. Kweli? Yeah. Nĩw'a mũndũ ivanga wathi wa mbee ndũrekodie? Nĩna rekodie wakwa wa mbee. Wathi waku wa mbee waĩ wĩva? Wathi wakwa wa mbee waĩ Story sya Ũvũngũ. Ĩĩ. Story sya Ũvũngũ. Oh, ti story, yani wathi wĩtawa Story sya Ũvũngũ. Ĩĩ. Oh. Waĩ Story sya Ũvũngũ. Yani waneenea ĩũlũ wa ĩvinda ya Ngai amina na kũmba mũndũ. Na yu nayo nzoka yoka yakenga mũndũ. Ĩla yakengie mũndũ. Yu wesa ĩthĩa yu tũ story twa ũvũngũ twĩ na mũyo. Ĩĩ. Twĩthĩawa mũyo. Yani wathi wasya story sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Lakini nĩsyetae kĩkw'ũ. Nũndũ katika ĩla story ya Adamu kũkengwa nĩ nzoka, me na Eva, no vo nengĩ yu ũvũngũ walikĩte. Ĩĩ. Na yu tũ story twaĩ mũyo, wesa ĩthĩa yu nĩtwamavinja mpaka wesa ĩthĩa nĩtwesa ĩthĩa twĩ na mathĩna. Yeah. Na yu story, yu wathi ũsu story sya ũvũngũ ĩ, wasomie Mbivilia ĩ na waandĩka ĩ kana vekiwa ata? Story sya ũvũngũ nasomie Mbivilia. Nũndũ nĩ biblical, nĩ ũkũnĩtwa kĩ Bibilia. Ĩĩ. Ĩĩ. Wathi wokangie ata? Nĩwakomete kana watembete kana waĩ ngalĩnĩ kana vekiwa ata? Wathi wakwa wa mbee wokie nĩkomete. Ũtukũ yu? Ĩĩ, nĩkomete. Ĩĩ. Ũkomete too too kana ũlaxĩte kĩtandanĩ? Syo mbingĩ syũkaa ngomete. Too too? Ĩĩ, kana ĩĩ, nĩngomete. Na yu nĩũkũlya mũndũ ĩ Boniface ĩ. Yu ũkomete too na mũndũ ndeyĩw'aa ĩ. Ndeyĩw'aa, yu nĩ, yani, wathyũmbũkĩa atĩ, yu ndikomete. Yu ta ngona ndina na andũ o vandũ. Kana ngona ndina o ĩkanisanĩ. Na ũkambĩa kũota yu? Ĩĩ, ngambĩa kũota. Ai. Na yu naota, nũkĩlaa ũla wathi. Yu, ve mavinda naota, na naamũka ndithĩa wathi nĩ wa. Na yu nakwa no ĩva. Na nambĩĩa kũota, na ĩla neew'a ndiota ninĩte, ndiũkĩla ndi record. Onethwa nĩ chorus. Vau vangĩ nĩngũlika, vau vangĩ ndilika Mbivilianĩ. Ve syĩndũ notaa ngetha nĩngwenda preserve either kũandĩka kana kũrekodi. Ĩĩ. Na kaĩle yu ngwamũka. Ai, ngĩw'a mwa katolo kunyi ndisa kwosa simũ, ndisa kwosa kalamu. Enge no ũu kĩndũ kĩendeea yu. Ĩĩ. Yani, na wota yu, wamina kwota wĩka ata? Nũkĩlanga record. Simũnĩ yu. Simũ nga record. Ĩĩ. Then nayo waamũka yu wĩka ata? Naamũka yu, ethwa nĩna record nĩyo navikya vandũ vana, ndisyoka ndilika Mbivilia ndisya. Yo wathi ũsu ĩ, wĩumĩte ĩvukunĩ yĩva ya Mbivilia, na wĩneenea nyaũ? Ĩĩ. Kwoou nũsomangaa Mbivilia? No nsomaa. Na yĩ, nũlilikana wathi ũsu waku wa mbee waĩtye ata? Ĩĩ, no nĩlilikane. Na no nine. Ĩĩ, nĩ naw'o ĩ. No tũtinie vai nĩ kenda ũka tũkamanya nĩ mwini wĩ studio. Ĩĩ. Stori sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Stori sya ũvũngũ nĩsyetae thĩna. Stori sya ũvũngũ syĩthĩawa mũyo. Ĩndĩ stori sya ũvũngũ nĩsyetae kĩkw'ũ. Stori sya ũvũngũ syowaie Anania na mũka Safira matha mbesa sya Ngai. Ĩĩ, mpaka maembe. Ĩĩ, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ũsu nĩ mwini ũla twĩ nake studionĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twendee na ũneenany'a nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye at Mũtongoi TV KE, Twitter, Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV Official. Wasemba vaa mũtandaonĩ wa Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Wamantha Facebook page yakwa nĩ Steven Mwama Kenya, nũmbona nĩ na mũsanii nĩ kenda ĩndĩ twendee na ũneenany'a. Tũma ũtũmani mũkuvĩ nthĩnĩ wa namba itũ ya SMS ĩla nĩ 23915. Mũtune. Yeah. Wathi waku wa mbee ĩ, process yaku ya kũthi studio, weekie ata na weekie ata wĩsa ũtw'ĩka kana wathi ũsu, yu, tũtwaĩ process, wĩsa ũtw'ĩka kana wathi ũsu nĩwesa kwĩthĩa nĩ mũndũ atonya kwĩkĩa simũ na akethukĩĩsya? Yu wathi wakwa wa mbee katika recording yakwa, twasye no ta kyaĩ kyama kya Ngai. Nũndũ mbathi nĩnaandĩkĩte. Na wesa ĩthĩa nĩ kwaya leader. Ĩ, we no winaa kwaya? Ĩ, ndinaa kwaya. Winaa wasya wĩva? Ona ũthi twina vindo kwaya yitũ tyo kwa YouTube. Yeah, Kibwezi PAG. Nĩ mwina, nĩ winaa kwaya? Ĩ, nĩ ngathi vu ngasearch Kibwezi PAG nĩ kũkwona. PAG thi ũmanthe PAG wĩmbĩthĩa vu nthĩnĩ. Nũndũ we nĩwĩsĩ ũsũnga. Kwaya na nĩsũngaa. Kwaya ndisũngaa. We nĩwĩsĩ ũsũnga? Lakini we ũsũngaa mũno, we search ĩte tondũ tũsũngaa. Ĩ. We nũsũngaa? No nĩkĩangaa video. Nĩtwĩsĩ confirm, nĩtwĩsĩ ũsũnga. Nĩtwĩsĩ ũsũnga, wathi tũ confirm. Yu wesa ĩthĩa yu ninye na kwaya leader. Tũtambĩte we wina kwaya, wina wasya wĩva? Nĩ bass. Bass. Ĩĩ. Shika sana ulicho nacho, usinyang'anye. Ina wesa ĩthĩa yu ninye na leader na matwa mathi ma record. Na akili yakwa yambia, ona ku waĩlĩte ũrecord mbathi syaku. Ĩla noonie producer, ũla noonie producer etawa Kilonzo. Ambia kwoko tate. Yu va mwasya yu mwĩka kwamba tata. Nĩnoka nakũna wathi, new'a wathi waeka ati, waeka ati, twa record wathi. Twaendeea mpaka na shoot wathi. Yeah. Yu, pe mwini naĩ nake va ambĩe yu mũthenya ũla waendaa studio mũthenya wa mbee. Ew'a ata kana twĩamũkĩa wa sikũkũ. Wew'a ata we? Ũithi record wathi waku wa mbee. New'aa mũyo. Ĩĩ, na new'aa nĩ sawa. Na new'aa Ngai ekĩte ũndũ nthĩnĩ wakwa. Ĩĩ. Na wakũna wathi waku wa mbee, vaendie ata? Nĩweetĩkĩlĩkile? Wathi wakwa wa mbee. Wathi wa mbee wĩthaa na mathĩna. Ndwaaĩtĩkĩlĩka mũno. Ĩĩ, lakini no wasongie. Nũndũ no ũlinganĩsye na kwanana, nũndũ nĩkomanaa na aini ala angĩ kew'a mambelesya story syoo. Ũndũ mambĩe wathi na vala wathi woo wa mbee wavikie. Nĩnonie wakwa no wasongangie. Ĩĩ, nĩw'o nũndũ nũsyaasya mũndũ ta Kasolo, wathi wake wa mbee ũla wa Ndikasyoka Thĩnanĩ. Wĩw'a wa kũteta ũkombea yu na ila ũkwina oyu ona ila nakwinĩte oyu. Wĩsethĩa quality nĩ very different. Ũlango. Na uma vu ve kĩndũ kĩtawa na Asũngũ kũ pull up your socks, kana kũkusya socks sya mbatange. Wakusangisya ata socks sya mbatange nĩ kenda ĩndĩ yu ũke vaa pala wĩ nũndũ oyu wĩ vandũ vaseo. Ĩĩ, nakusa ku pull up my socks. Sio meta pull up my socks. Mana ini ala neta onthe vana mesi Kĩsũngũ. Vana mesi. Lakini mũndũ mũsomu kwa ethwa ese Kĩsũngũ nengi. Kũu nũsomangĩte? Nĩ mũsomu. Ĩĩ. Okay. Yu nambĩĩa, yu nĩw'o nakũnĩa studio ĩsu nasyoka na isenethya. No nĩmantha ngo studio ĩngĩ ĩla nĩw'aa Andũ ala angĩ. Aũme ame mena mbathi syoo syĩ ĩũlangũ mekale. Nĩw'o namanthie studio. Nathi Ilovi namanthanga na naĩwa. Nokwa vaa Masaku. Noka nakomana na Jawabu. Kwa Masaku ve syĩndũ nzeo? Ĩĩ, Masaku, ĩĩ, Masaku ve syĩndũ nzeo. Jawabu kwanza ndekĩte andũ nesa. Ĩĩ, nũndũ wathi waku ũyu nĩnĩw'aa. Kĩndũ kĩtawa nĩ mũkamba kũtandĩkwa. Nĩnĩw'aa wĩ mũtandĩke. Ĩĩ, mũkũne. Nĩ mũkũne. Noka nona Jawabu ambĩa, "Wĩna mbathi nzeo. Nĩtũũrekondi mbathi." Twakwatĩanĩa nĩ record ya volume 2. Ũthi nĩ volume 2. Na yu aini ingĩ nĩmakolile kwa kũrekodi kwa mindo kĩvolume. Ũyu ũrekodi ya kĩvolume kana ũrekodi ya kĩsingle? Nĩ record ya wathi kĩsingle o nũmbanĩtye, o nũmbanĩtye, esa ũvika ka album. Kau ndivetote. Nũndũ yu ngwatĩte album ya katatũ. Nĩngũnĩte mbathi itatũ o yu. Oh, sawa. Eka twambĩsye vaa ĩndĩ ũndũ mũsyaĩĩsya ũkwasya. Mũvea na ndaĩa kwaku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya kĩlungu kĩĩ kya We Nũũ. Wĩ nakwa Steven Mwema na Boniface Ndunda. Boniface Ndunda. Ũla wĩna bass. Wasĩtye nĩ Urbanus Kivaya kutoka Kajiado, show iko poa kabisa, Mũtongoi TV. Nĩ Urbanus Kivaya, nĩ mũvea mũno Urbanus, na nĩ Emmanuel kutoka Mbiti, kutoka Mbiti, ndĩsĩ mwembandĩkĩa Kĩswahili nĩkĩ na no wĩsĩ Kĩkamba. Kana nũndũ mwĩw'a mũngĩ mũtune asya nĩ mũsomu. Twandĩke Kĩkamba. Nĩ Emmanuel kutoka Mbitini, Kitui, ambia Boniface ako sawa, ashikilie wokovu kabisa, alafu niekee song yake moja. Twĩka ata? Kuya kwatĩĩa vu, shikilia hapo. Wewe nĩ lũmĩlye. Ase wĩ sawa. Ngai mũno andongoesye. Paa mũndũ ũngĩ ambĩte mambo makwa, mambo makwa me poa, mwĩsyaĩĩsya. Yu mũndũ wĩ Boniface. Yeah. Mũndũ ũla ũtonya kwenda kwĩsa kwĩka collab nake nũ? Mũndũ ũla nĩthwaa ndienda kwĩka collab nake. Katika Kenya, twasye Kenya. Nĩsĩ no, ona no wendo na andũ angĩ onthe. Twambĩe Kenya. Nĩ Wilberforce. Wilberforce Musyoka. Kĩtumi? Wilberforce mbathi syake nĩw'aa syĩnthuthya mũno. Na syĩnenga vinya. Ĩna kũmbia vevanĩ. Wakomana nake vandũ? Wilberforce nĩtũkomanĩte nake. Wakethania na moko? Nĩtũneenanĩtye nake. Nĩ my friend by the way. Mwaũkethania na u na moko? Nĩtwakethenisye. Vandũ nĩw'aa ĩ, wakethania na mũndũ wĩ nguma moko, ũko ĩtina wĩkĩte mũvuko, ndũkakethwe nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩngethi yĩ vata. Ĩngethi ndikavutĩke. No, Kenya ve mũndũ endaa kwĩseka collab nake. Ĩsu ti Kenya nengĩ. Oh, nĩ Tanzania, yu twĩke kwasya. Tũthi Tanzania. Tanzania. Tanzania nenda Boni Mwaitege. Boni Mwaitege. Yeah. No itonya makinya make. Meo kao. Lakini nengĩ mbathi ti nzeo. Kwoou the reason as to why wendaa Boni Mwaitege nĩ nũndũ wa? Boni Mwaitege, mwenda mbathi syake nĩ nzeo. Oh, okay. Na si kĩveva nthĩnĩ. Yu nona ti ta wĩthukĩĩsya mbathi sya aka nũndũ. Mbathi sya aka nĩnĩthukĩĩasya. Oh. Nĩwĩthukĩĩsya mbathi sya andũ angĩ? Ĩĩ, nĩnĩthukĩĩasya mbathi sya andũ angĩ. Okay. Na yu, nĩnĩthukĩĩasya sya Zipporah Eric. Faith Mulei. Asu onthe nĩwakomanie? Nĩtũkomanĩte, asu nĩtwĩsene. Ĩĩ. Na mbona wĩ, kwanza ndio no wosa wĩ vandũ vangĩ ve yũla. By the way, nĩnĩsene na aini aingĩ Ũkamba. Ĩĩ, nũndũ no twendaa o ma lodge syoo. Na yu, performance yaku ya mbee, vala waperformie mbee vaĩ va? Performance yakwa ya mbee yaĩ kanisa ya TNCA. Pa? Nathokya Kibwezi. Wakonie keka atĩ kalika kana paendie ata? Ndiakonie nĩw'o nakathĩte. Nĩw'o mũyo. Wewa syoke, wewa syoke ĩngĩ. Ĩĩ, newa syoke ĩngĩ. Na performance ĩla wĩw'aa, ĩsu nĩyo yaĩ performance nene vyũ yaku ĩla wakũnie? Ĩĩ, nakũnie, ĩsu namĩkũnie vaa Konza. Yeah. Konza kwa icho? Konza kwa lodge. Ya lodge ya? Ya madam. Ĩsyĩtwa yake no yũmbũla. Nathokwa nĩ mwini ũmwe. Na nanewa kĩwanza. Nakũna wathi. Na wewe wetĩkĩlĩka? Aya, kwa Zipporah Eric no naendie. Okay. Na yu wathi wa mbee waĩ Mindo. Stories sya ũvũngũ. Wathi volume 2. Ĩsu nĩ volume 1. Volume 2 wathi ũla wanengete title ya Mindo. Nĩ Ana Wacha Kulia. Wathi ũsu umanie na kyaũ? Wathi ũsu ĩ. Na nokie nakwatwa no mathĩna fulani. Wesa ĩthĩa nĩw'a nĩona mathĩna. Mũndũ wĩ mbesa nũkwatawa nĩ mathĩna ĩ? Nũndũ wĩw'a nĩ mbesa ĩ. Ĩĩ, na. Nũndũ wathithia wona ta nĩ na mbesa ĩ. Ai, wĩ kaindo kana no. Anyway, kwa kuona ta numie tu, na eko baloka ba. Ndwĩ mũmosu takwa. Ai, we, kawasya nĩ na mbesa. Mbesa, it's okay, Ngai nũmbathimĩte, ndio lea. Ngai nũmbathimĩte o kĩwango kĩla ũmbathimĩte. Lakini umo wakwa. Oh. Ĩĩ, umo wakwa numĩte background yo mathĩna. Kũvika vu mbikĩte no nasye nĩ Yeova. Ĩĩ. Yu wathi wokie. Nakomete. Nathi new'a wathi woka wambĩa, "Ana wacha kulia. Ana wacha kulia. Mungu anakuona." Kwainaga mũno nĩkenda wĩsĩthe yu kĩla mũndũ nĩwekate. "Ana wacha kulia." Palikuwa na mtu mmoja wa Rama wa nchi ya milima, jina lake Elikana. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina. Ana wacha kulia, Mungu anakuona. Ana si uwache kilio, Mungu anakujali. Ana wacha kulia, Mungu anakuona. Ana si uwache kilio, Mungu anakuona. Wamanya wathi ũsu nũthi? Yu ũsu newie record, na nokĩla na eka atĩ na record kwa ũtukũ yu? Ĩ, ũtukũ. Na nĩkwakya nalika Mbivilianĩ, nethĩa Samueli wa mbee. Samueli. Nasoma ĩvuku yu. Nongelela kĩla nongeleile na wathi watw'ĩka wathi. Ĩĩ. Nathi na record wathi. Na watw'ĩka hit. Ũsu nĩwetĩkĩlĩkile? Nĩwĩtĩkĩlĩkile. Ũyandĩka wathi ĩ? Ũmanyaa ata kana kaa nĩkekũhit? Nĩsĩ ve kamwandĩka, kaa no sawa, kangĩ ũkew'a ĩndĩ wathi ũno, no ũpenya. Nĩwĩw'aa nthĩnĩ. Mbee ũyandĩka wathi, ethwa nũkũhit, nĩwambaa kwĩw'a message ĩla watũma. Ũkew'a message ĩsu nĩyamba kũũvikĩa we mwene. Na yaũvikĩa nesa, nĩyaĩlĩte kũũvikĩa o naku. We wĩ vaya nza. Kwani we ũyandĩka wathi ũconsider kyaũ? Ũsiasya kana nũkũhit, kana ũsiasya message? Namba ũsisye message. Yo nĩtwaĩte message ĩvw'a ata? Ĩĩ. Nĩwĩsĩ ve andũ mainaa wathi ũsethĩa ũkũnĩtwe mĩtũkĩ wĩ na speed, andũ nĩmawenda nĩmaũsũnga. Yani wĩsethĩa mũno mũno ti message. Nĩ wĩsethĩa wathi ũsu, yani nĩwachangamsha andũ. Wathi wakwa nĩnendaa kũnengane message. Nĩnendaa kũnengane message, wĩsethĩa nanenga mwĩthukĩĩsya message ĩvw'a ata. Ĩĩ. Yeah. We yu winaa nĩkĩ? Kĩla kĩtumaa wina nĩ kyaũ? Wini. Winaa nĩkĩ? Wini wakwa nĩ ministry. Nĩ ministry. Nũndũ thi ũkeka masavu kuma Kibwezi nĩ mbesa siana ata kuma kuku. Ĩĩ, nĩ mbesa mbingĩ. Kũka mpaka vaa, na no ngũsyoka ĩngĩ. Kũu. Nĩ ministry, no mpaka wĩ sacrifice. Lakini vakesa umĩlwa kĩndũ nenge ndiĩw'a mũyo. Kwani vainamba kumĩla? Kore koka namba ũkwata nesa, kĩnamba ũshika nesa wangangi. Nĩkũlya ĩ, we wini wĩ kĩndũ? Wini? Ũkaina, by the way, ũkaina, ũkatw'ĩka wina, wĩlika wininĩ. Nũndũ wa ũkwate kĩndũ. No ũvaseng'ee mũno. Nĩkĩ? Nũndũ ũkavikĩa kũkwata kĩndũ, nĩwaĩlĩte ĩtha ũthũkũmĩte. Kwani kũvethaa na process ndasa ata wĩsa kũtw'ĩka kana nũkwata kĩndũ kwĩsĩla wini? Nĩwĩsĩ no mpaka wambe kũinvest katika nthĩnĩ wa wini. Ĩĩ. Ũinvest mbesa ila ũtũmĩa kũrecord? Nũndũ recording, shooting, nĩ syĩndũ mbingĩ syĩthaa. Na mbona nonaa mwĩ na tũsikiza ĩ? Tũsikiza ĩ tũtimũnengaa kĩndũ? Tũsikiza ĩ tũtũnengae kĩndũ, ti ati sitũnengae kĩndũ. Lakini ũkavikĩa sikiza ĩ, ndio mpaka wambe ũrecord. Yes. Na thi ũkethwa ũte na capital. Aya, shooting. Nĩ kana wathi ũkavika twasye TV-inĩ ta kũu. Ndwĩ na mbesa, ũkethwa ũte na mbesa, yu nũkwona no mpaka wambe ũ struggle. Nĩ kana Ũyenda ũrekodi wathi mũseo wa audio, ũtonya kwĩtha, ũtonya kwendeka mbesa ta siana ata? Wathi mũseo wa audio ũrenjia va 10,000. 10,000 nĩ mandu. Ĩ, ũkanengane. Kalombe. Kalombe ũkekĩa wathi nĩ ũmwe. Ĩ, ũkekĩa. Ũkekĩa vu. We? Audio? Ĩ. Nayo ũyĩrekodi na video? Thiu kandavya ta thiu wĩkĩte ngili isu 10. No wathi wĩlea kũitie. We? Naku wĩvangĩte thiu nĩkĩa 10,000 nĩkwate nyau. Nĩkwate kĩndũ. Yeah. Na yu kwoou ethwa nĩ wini. No nĩtonya ũthuthya andũ ala mekwambĩĩa ta aini. Ndũkaine wathi waku ũvangĩte aĩ wina wĩkwate mbesa. Ina wathi waku ũnenge andũ message. Na makiitwa, Ngai ndalea ũkwathima. Kwĩ wathi waku wathima andũ ngoonĩ, ndũlea kũathimĩka. Ĩĩ. Nayo yu mũndũ ũla ũsyaisye na nĩwendaa kũrekodi wathi, no manya, around 10,000, nũtonya ũrekodi wathi mũseo. Nayo video? Video nĩ 15. 15, or 10 to 15, wewe. We? Kũu nĩ investment. Nĩ 25K, wathi ũmwe yongama, twasyo. Isu nĩ tũsaũ twĩlĩ. Kũtalĩte vanini ũthoe plot kũya mũsyĩ. Na yu mũndũ ayambĩĩa, nĩwĩthaa ena ũnini wa mbesa. Wombanisye ata mbesa syaku sya mbee sya kũrekodi wathi wa mbee? Mbesa syakwa sya mbee kũmbania. No nyie neekũnie kĩthũi. Okay. Na nathi na rekodi. Ndwatumbĩthya tũthangũ? Ai, ndiatumbĩthya tũthangũ. Ngai na nũmbathimĩte. Ndiatumbĩthya tũthangũ. Nyie neekũnie kĩthũi nathi na rekodi. Aya, nasyoka na shoot. Lakini yu na launch wathi ĩndĩ andũ moka mangwata kw'oko. Mbesa syakwa syasyokela va? Syasyokela ovu. Oh, okay. Sawa, nĩtũsyokethetye kwaku. Ve kĩndũ nĩwe waweta na no tũkwatĩĩe. Mũno mũsyaĩĩsya nenda ũkũvĩtĩa ũtũmani waku mũkuvĩ ũla ũtũmĩte kwĩsĩla namba itũ ya 23915. Wasĩtye kamwe atũkũnĩe kamwe twĩw'e, ĩĩ, nĩwakũna, nĩtũkwĩtha tũisũnga wathi wake. Ndũnda wĩ, ekũlya ĩ, Ndũnda wĩamua kũna collabo na Lũma Mũsolo nĩkĩ? Nũmwĩsĩ Lũma? Lũma Mũsolo nĩmwĩw'aa, na namwonie. Mwĩa, lakini mwĩsene. Twĩsene. Ekũlya wĩamua kũna. Mwamũkata inyw'ĩ, akwĩ. Aya, nĩ wasĩtye ata mũeni ũsu? Aya, nĩ Julius Mũliu wa Thitani Mwingĩ. Ngethesye mũeni ũsu na wini wake nĩ nawe, nĩ nawenda. Aya, nĩ Vero kuma Mombasa. Iya Boni ambinĩe Ana wache kulia. Mama salimia Ndunda na ashikilie hapo tu fundi wangu Ochieng kutoka Kibwezi, dua Kibwezi. Ndisĩ kana nũmwĩsĩ, asya etawa Ochieng. Ochieng nĩmwĩsĩ. Kuma dua Kibwezi. Nĩmwĩsĩ. Nĩmwĩsĩ. Nĩ my fan. Oh, ĩĩ. Wĩmwĩta, nĩ fan wakwa. Ĩĩ. Nĩ sawa, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ĩndĩ anonane naitũ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye at Mũtongoi TV KE nĩ Twitter, YouTube Mũtongoi TV Official, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Endeea na ũtũma comments syaku na endeea na ũtũma ũtũmani waku nthĩnĩ wa mũtandao wa Twitter, tũmĩa hashtag we nũũ. Nĩkũlya Boniface, eka kwina, wĩkaa ũndũ ũngĩ mwaũ? Eka kwina nĩ businessman. Ũkona biashara aja? Nũndũ nĩngwona wĩna kakonde katende, iti, Kwani kakonde katende nĩkĩ? Katende nĩ mbesa, nĩ mbesa nĩ sabuni wa ngoo, na no sabuni wa Ongela no kĩkonde. Kakonde no katende nũndũ wa kwana wa ngoo nĩ. Ti lazima mbesa. Nĩ ndesa, nĩ thũkũmaa wĩa wa jua kali. Ndesa taili ũkũvĩvya. Na nĩona cyber yo vandũ. Yeah. Kibwezi. Kũu ovu stage ya Kibwezi. Wĩa wakwa w'onthe no ta wĩ vandũ vamwe. Kũu ti lazima mũndũ ategemee wini wĩ w'oka. Ĩngĩ na ũtavya ti lazima ũtegemee wini. Nũndũ ũkavanga wini nĩw'o ũkũnenga mbesa. No vaseng'e mũno. Wethukĩĩsya mbathi sya tene. Sya ya ngozi ya kondo. Sya mũthemba ũsu. Mbathi sya tene, sya tene. Ule ndani. Ule ndani mbwa mwitu. Wĩw'aa ata wethukĩĩsya mbathi sya tene? Mbathi sya tene syaĩ nzeo. Ĩĩ. Na yu na ti ati, syonthe ti ati ti nzeo. Yu mindo mumĩte ku tene, tofauti ya ino tũkwina yu na ino sya tene ii. Mindo message yĩ sawa na ino sya tene ii, ĩ tofauti ĩ, kana mũsũngĩle ũũ ũchenjĩte ĩ, kana mũno mũno kĩla kĩchenjĩte nthĩnĩ wa mbathi ino sya tene nĩkyo? Matukũ aa maikwĩyĩta ndingito. Kwoou yu andũ maisembanĩtye na ndingito, lakini yu ona mũndũ ũla ũkwina gospel, aĩlĩte kwina wathi ũkesa ĩthĩa nĩ wathi wĩ na ũngai nthĩnĩ waw'o. Ĩĩ. Kwoou watata compare. Lakini yu ve mbathi ingĩ ona wathi winĩtwe ũkew'a vaa no sawa, lakini ti sawa. Ĩĩ. Kwoou mbathi ino sya, nũtonya kwasya kana ino sya tene nĩsyo syĩna message mũno mbee wa ino sya oyu? Mbathi sya tene syaĩ na message. Na ĩ message nĩyatũmawa clearly. Ũkew'a ĩ, kwa kweli, vau nĩnatavw'a ndeto. No oyu. Oyu ndũkwĩw'a wathi wakũnwa ũkavika vandũ ũkew'a wakĩlw'a vandũ vangĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve mũndũ wasya ũmwinĩ Ann. So yu twina wathi wa Anna, ache kulia, alafu tũithi ũthyũmũonĩ vanini, tũisyoka nĩtũkwĩtha tũisũnga wathi. Nĩtũkwĩtha tũisũnga. Ũmbĩĩ nĩwĩsĩ ũsũnga? Nĩtũkwĩtha tũisũnga. Ĩĩ, kwa mbo mũkũnĩa, vate instrument, vate equipment, wathi wa Anna wache kulia. Nĩ kenda ĩw'e akite kangoni. Twĩwĩkĩa vindo. Nĩtũkwĩtha twĩwĩkĩa, ĩĩ, lakini nenda kwamba kwĩka atĩ. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama wa nchi ya milima, jina lake Elikana. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama wa nchi ya milima, jina lake Elikana. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina. Hana, wacha kulia, Mungu anakuona. Hana, si uwache kilio, Mungu anakujali. Hana, wacha kulia, Mungu anakuona. Hana, si uwache kilio, Mungu anakujali. Penina alikuwa na watoto, alimdharau Hana. Hana akamlilia Mungu ili ampe mtoto. Penina alikuwa na watoto, alimdharau Hana. Hana akamlilia Mungu ili ampe mtoto. Hana, wacha kulia, Mungu anakuona. Hana, si uwache kilio, Mungu anakujali. Hana, wacha kulia, Mungu anakuona. Hana, si uwache kilio, Mungu anakujali. Bas. Ana, eka kũĩa. Ũndũ Ngai nũkwendete. Ĩ, Ngai nũkwendete. Kwa ala methukĩĩsya Kĩkamba. Ĩ, kwoou ethwa ve mũndũ ũkwĩw'a asukumĩtwe nĩ thĩna. Ĩ. Ngai nũmwene. Ĩ. Ethwa Ngai nĩwatethisye Ana akwata kana, ĩ, nĩ thĩna, nũtonya ethwa ĩ thĩna no mbesa. Ĩ. Ngai nĩwene thĩna waku. Ĩ. Kwoou eka kũĩa. Aya, mwendwa mũsyaĩĩsya, tũtambĩte twathi ũthyũmũonĩ. Wasisya Mũtongoi TV nĩ Kamumbu kuma Nzambanĩ. Ngethesye Ndunda na athimwe mũno nĩ Ngai. Amen. Wamũkie ata, Ndunda atũnenge collab na Stella Mengele. Wasya ata? Stella Mengele o sawa, ti ati nĩ mũthũku. Okay. Nĩnendete mbathi syake. Nĩ Urbanus Kivaya kuma Kajiado. Ngethesye Ndunda na wĩmwĩa e sawa, endee vyũ. Amen. Andũ makwendete mũno. Asante. Mũtongoi nĩtawa Purity Paul kutoka Kathiani Ngoleni. Salimia Ndunda sana na umwambie Mungu amubariki sana. Amen. Ĩĩ. Nĩkwasya nĩwaĩw'a Kiswahili? Nĩw'a. Akwĩa wathimwe mũno. Ambĩa nĩathimwe mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya kĩlungu kya We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Steven Mwema na mũndũĩ Boniface Ndunda. Boniface Ndunda Mũtune. Endeea na ũneena naitũ nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya @Mũtongoi TV KE, @Director Mwema, tũtũmĩa hashtag We Nũũ. Nĩsaa kũkwĩa nĩ vilingi wa mavoo, lakini tũsyokethetye ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa tũisũnga wathi wa mũndũĩ Boniface Ndunda. Tũmanye kana nĩwĩsĩ ũsũnga, nakwa kana nĩwĩsĩ ũsũnga. Twĩthĩane ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa. Nĩ Mũtongoi TV. Wambĩa, nũmbathimĩte Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. Nũmbũkĩlĩtye Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. We, ĩsu twĩna nĩkyo? Alto tio? Twĩna nyau? Twĩna nyau? Ĩsu oyu twaine? Ĩsu ti alto. Alto tio? Na wasu, athĩ sino wĩnĩke bass? Nũmbathimĩte Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. Nũndongoesye Mwĩai nũndũ nĩ mwana waku. We, mũsyaĩĩsya new'o, ĩsĩ ve syĩndũ iwa itheanĩtye. New'a feelings sya ĩtunĩ. Ĩsĩ ve ala mathembie nthembo. Kaini na Abeli. Kaini na Abeli, yeah. Mwe athelela vaa. Ĩngĩ yatonya. Yatonya. Nyie nĩw'a yakwa yatonya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, wendee na ũsyaĩĩsye kĩlungu kya We Nũũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Stephen Mwema na mweni wakwa ũla wĩ studio, Boniface Ndunda, ũla ũkwinĩe wathi wa Osa Nguma na Ngatho. Na Ngatho. Twendee na ũneenany'a nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye at Mũtongoi TV KE, Twitter at Director Mwema, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, Instagram Mũtongoi_TV. Wamantha Facebook page yakwa ĩtawa Stephen Mwema, nũkwona nĩpostĩte vu nĩ na mwini. Kũlya kũlyo yaku kana neena naitũ, ĩndĩ nĩtũkwĩtha tũyĩka kĩndũ kĩtawa kwa Kĩsũngũ kũ get back to you, kana ĩndĩ tũkwĩtha tũineena naku ĩndĩ. Nendaa kũtũmĩa kũvĩtĩla o ũtũmani mũnini nĩ kenda twende na ũneenany'a witũ twĩ na Boniface Mũtune. Ndunda wĩ sawa, endee ũu. Kĩla mũndũ asĩtye wĩ sawa. Yeah. Nguma imũsyoke Ngai. Nĩ Christine Kambua John kuma Kĩsayanĩ, na kwa oyu nĩ Kĩthioko. Nĩwĩsĩ Kĩsayanĩ? Kĩthioko. Kĩsayanĩ nĩvesĩ, Kĩthioko nĩnĩkwĩsĩ. Okay. Barikiwa Boni sana, nĩ Rosa Junior kuma Kasarani. Wapi Kasarani? Kasarani va Ilovi. Ĩĩ. Kwoou wĩ nũtembete Kĩtambasi? Nĩndembete. Mũtongoi TV, Dzeko Athi River, ngũlilye Ndunda, nĩkĩ aini ma gospel mavinda maingĩ madanza syenyu syĩna mĩsũngĩle ya mbathi sya mbenga? Nũsũngĩe. Aya, Boni uko poa, God bless you. Ni Engineer Mulwa from Makutano ma Mwala. Nũmwĩsĩ? Engineer from Makutano. Engineer Mwala, Engineer Mulwa. Mulwa nĩmwĩsĩ. Engineer Mulwa nĩmwĩsene? Nĩtwĩsene. Aya. Wa mwiso, wasĩtye Mũtongoi TV, mwana-a-asa ũsu e sawa, mũtavye ame vau nĩ John Kivula, Kivula Changamwe. Changamwe. Ũsu fani waku tu? Aya, mko sawa, gotea Ndunda mũno, gotea Ndunda mũno nĩ Benjamin Muli, nĩ o vaa Juba, South Sudan. Wĩna mashabiki ma nthĩ sya nza. Nĩ ũguo. Kwoou ikethya mashabiki, asia nĩkethya mashabiki ma Makueni, ma Kitui, ma Masakũ. Ma Juba. Ilovi, Mombasa, na ala ma nthĩ sya nza, kana diaspora, okay, kwa Kĩsũngũ. Diaspora. Aya, Ndunda, nũkwenda danza, nĩ Mwanzĩa Kĩmeu kuma Katũlye. Yũkũlyo ya kana nũkwenda danza, tũikwatania na ĩno ya Nĩkĩ andũ mekwenda? Dancers maitũ mekwenda kwina mbathi sya mindo. Menda ũsũnga mindo. Mindo ta sya kĩnze. Kwanza nĩ kyaku. Oselela. Katika natata ũsisya na nakũlilya ũvoo wa dancers nĩkĩ mekwenda ũsũnga ta ũvoo wa kĩnze. Mbenga. Mbenga nĩ wathi wa Kĩkamba. Mbenga nĩ wathi wa Kĩkamba. Ĩĩ. Na ĩla andũ mekwina mbathi sya Kĩkamba, mũndũ asũnga o ta mindo, o wathi ta wa mbenga. Lakini amũkumye Ngai. Na lakini mũsũngĩle naw'o nĩwaĩlĩte ũlimitiwa. Twĩ limit twĩvika va? Ve angĩ naiwe maitũ kana mesũnga ta maimũ mokĩla mwaki. Maimũ mokĩla mwaki. Twĩ limit twĩvike va? We ngũkũlya ĩ. We Ndaviti aisũngaa ĩla watw'ĩkie nĩwasũnga, yu asũnga ngũa sya valũkanga, we asũngangĩte ata? Ye, nĩkaa kũkũna visa, lakini ndimanya ũndũ wĩkaa kũkũna visa. Ĩĩ. Yu nĩwĩsĩ twitonya ũjaji tũkasya andũ aa mesũnga naĩ kana mesũnga ata. Nũndũ tũyĩsĩ Ndaviti asũngĩte ata. Na we nĩwamũsũngĩie Ngai mpaka ngũa. Ka imagine mũndũ aisũnga mpaka ngũa syĩsa ũtw'ĩka nĩsyũvalũka. Ĩĩ. Lakini ũ Ngai wĩthwe wĩ nthĩnĩ witũ. Ĩĩ. Okay. Katika mĩsũngĩle yitũ. Kwoou ve mũsũngĩle ũmwe ũvĩtũkĩte extent. Ve mũsũngĩle ũmwe ũkatya kwona ũkasya ũsu nĩwathi mũno ũsu. Wa gospel. Wa gospel. Okay, so ũsu mwa nĩwavĩtũka ũla laini twathi. Sio, sio, wĩkĩlĩte, sio, mĩsũngĩle. Onaku nĩwĩsĩ yovo. Tikawete andũ. Ye, ve ũngĩ wa kũlya ĩ, kana Boniface ũũ winaa kana nũkwenda dance? Dancers, nĩwĩsĩ yu mũndũ no akũlye kana nũkwenda dancer. Na mũndũ mũtakwatangana ndũtonya ũmũsembea search. Okay. Aya. We, basi ũkĩte kũka. Hi, Mister Ndunda, ĩkĩa bidii mũno na mũĩkĩĩe Ngai nyie nakwathanĩa Ũnakwathanĩa mũtokaa kuma kwa Ngai. Amen. Nĩ Sospeter Musyoki Athi River. Amen. Ona isu mbotha syakwa. Kwanza nĩvoyete mũno. Nĩwasyoka wathanĩwa. Mũtongoi TV, mwana ũsu e sawa nĩ Peter Ngui kuma kũu Mũtomo Mwala na mwindavya ũndũ ndonya kũvikĩa. Nũkwĩtha ĩndĩ twiminĩa, wĩmatavya ũndũ matonya kũvikĩa. Ndunda e sawa, Ngai amwathime nĩ Salome from Machakos. Asante Salome, amen. Patwi. Aya, Ndunda. Nũkwenda mũthũkũmi wa cyber nĩ Faith kuma Makĩndũ. Nĩ ĩndĩ nĩ mwĩso manthana. Kana ve mũndũ tayari ũthũkũma cyber? Ndiyo na athũkũmi nenge. Oh. Na athũkũmi nĩ onamo. Okay. Aya, mũkũlye nĩ wava? Tuyambĩa naisye nĩtawa Boniface Ndunda. Na umo witũ nĩ Kibwezi. Lakini kũsyawa kwakwa nasyaiwe kũndũ kwĩtawa Thika, kwa Ndolo. Na twathama twathi Kibwezi. Message syũkĩte mbingĩ, andũ aingĩ menda ũmanya kana ĩndĩ nũkwenda danza, lakini no sawa ĩndĩ. Ndunda Ngai akwathime. Amen. Ndawetete nũ. Vaa nona andũ mbika kĩndũ kĩtawa kĩsũngũ, kwa kĩsũngũ kũshow love. Kũshow love. Na mashoete love mũno. Nakwa ndiwĩtwa mũthenya. Ndunda ndeto syake nĩ sya w'o. Mary Ngila nĩ Taveta. Mwana ũcio sawa, nĩ Mwanzĩa Kĩmeu kuma Katũlye Kĩnyozi. Katũlye Kĩnyozi. Katũlye Katũlye na kũu Kibwezi na kwĩ Ethiopia. I think nĩ ta, etha ti Masongaleni nĩ ngwata. Pandũ side ĩsu. Kethya mwini ũsu mũno na ũimwĩa aemee vau nĩ Mary Karen kuma Eldoret. Nthĩ sya nza. Nthĩ sya nza ku, Ũkambanĩ, yani, Ũkambanĩ, nthĩ sya nza. Ndunda nĩnamwathima Tembea Church. Ndunda nĩwatwathima Tembea Lounge ya Apostle Francis Kĩmeu Tala. Nĩ ĩndĩ nĩ tũkwĩsa thĩtha twĩsisya maũndũ asu, message ya mwisho, Ndunda e sawa, Ngai amũtethye aende nĩ Irene kuma Aldina, Mombasa. Amen. Ĩĩ. Yu Ndunda ĩ. Tũikathi kwa message mũno, tũeme kũw'a ngewa yaku. Nĩpa your dream performance, kana vala wasya nendaa kwĩsa perform vandũ fulani? My dream performance. O nĩvothaa nĩse kwĩtwa Churchill. By the way, longe, last Friday natambĩie Churchill. Kũu nĩ wendaa kwĩtha nũsiasya Churchill mũno. Nĩ kyaũ kĩla kĩtuma, yani, wĩw'aa ũyenda kwĩsa ũthi Churchill? Kĩla kĩtumaa nenda ũthi Churchill. Nĩvavike nambe kwona mafans asu. Na ndi perform onakwa nĩw'a ũndũ mew'aa. No vika. No vika Ngai no kwone ũseo. Amen. Pala vaya ũsyaĩtye. No vavika. Ve mindo, ve methali ya kĩsũngũ. Masya, "Where there's a will, there's a way." There's a way. Pala ve wendi, ve nzĩa. Aya, wĩthi studio, wĩrekodi wathi. Ũsiasya kyaũ na kyaũ nthĩnĩ wa studio, nĩ kenda wamini kana nũkũna wathi mũseo nthĩnĩ wa studio ĩsu, ũconsider kyaũ na kyaũ? Namba ũsisya production. Na ndisya andũ ala marekodiĩte kuku. Wamba mwĩa kũthaũkĩe vutinanga kĩla kya namba amba ũmbonia wĩa wake. Na ndisya kana kũna mbathi sya Ngai. Nĩwĩsĩ ve studio ingĩ sivulanĩtye. Wĩthĩa mũndũ no kũna mbathi sya Ngai, na no kũkũna sya ndanzi. Kwoou nũsyaasya. Nĩ vata na studio ĩla ĩkũkũna wathi wa Ngai. Nũndũ mũndũ ũsu ethaa nthĩnĩ wake, spirit wa Ngai, veva wa Ngai wĩ nthĩnĩ wake. Nĩ va vala ũtonya kwasya vavikie wathi waku wavĩndũka? Yani wathi waku yu, yani ũthayũ waku wa wini wavĩndũka. Wachenji, walika kĩwango kĩngĩ. Vala ũtonya kwasya vau nĩvo ĩndĩ maũndũ makwa mavĩndũkĩie maseũva. Wathi vala wakwa ũnookie ũvĩndũkĩa nĩ kwa Jawabu. Ĩĩ. Jawabu nĩwe wangũnĩie wathi neew'a wa change. Ĩĩ. Na ũtonya kwasya katĩ wa mbathi ila winĩte, nĩ wathi wĩva ũla ũmaanishaa mũno kwaku? Yani wĩthaa ũkitĩte mũno, ũtonya kwasya, "This song means a lot to me." Wathi ũsu ũmaanishaa mũno, wĩthaa mũno, mũno, mũno kwaku? Wathi ũla ũmaanishaa mũno kwakwa nĩ Ana Wacha Kulia. Ĩĩ, nĩnĩw'aa wĩmbĩka nesa. Okay. Na nthĩnĩ wa maisha maku ma wathi, nũtonya kwasya ve mũndũ yani ve mũndũ waũtetheeisye kwambatya wathi waku kana kũvĩndũa wathi waku, mũndũ waũtetheeisye mũno nthĩnĩ wa music career yaku? Nthĩnĩ wa music career yakwa nĩndetheetw'e na andũ aingĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũmwe. Andũ nĩmandethetye aingĩ. Ũtumĩte kanisanĩ, kuma kwa mwendwa wakwa, nũnengawa support katika wini wakwa. Okay. Yeah. Na tũiminĩe, ũtũmani ũla ũtonya ũtũma kwa upcoming artists, kwa yu nenda kũndũ kũtatũ. Mũndũ ũta record na nĩwendaa ũrecord. Mũndũ upcoming, mũndũ wĩ vaya no record lakini vaya nthĩ ndamanyĩka. Na pia mũndũ wĩ vaa ĩũlũ yu. Andũ ame vaa ĩũlũ. Twambĩĩe na mũndũ ũta record. Ũtonya ũmũnenga ũtũmani mwaũ? Nĩ mũndũ ũta record. Ethwa wĩna mbathi sya ũrecord. Ti twasye no tauwe. Wĩna mbathi sya ũrecord. Na twasye ndwĩna finance. No wĩsye ũkaisya andũ kana no ma support. Kana ũkathi o studio. Kwĩ studio syĩthwaa andũ angĩ methwaa me akii ma Ngai na ũkesa ĩthĩa no mena ngoo ya kũtethya. No ũthi ũkaneenwa na mũndũ wa producer, ũkaisya kana no record wathi waku. No yende ona kwĩvombola. Ĩĩ. Aya, upcoming. Upcoming. Menenge vinya. Menenge vinya. Na meivoya mũno. Na Ngai nũkũthi ũmatongoesya. Kwa namo aini ala me kĩwango kyaku, ala me kũũ ĩũlũ, ndonya mea mwĩka ata? Twĩkwatye Yeova, na tũimũkĩa Ngai. Ĩĩ. Okay. Aya, ve kĩpindi kĩvikaa vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kitũ kya We Nũũ. Outside mindo thayũ waku wa wini, fan waku kana shabiki waku nĩwendaa kũũmanya outside wini. So, vaa vethaa ve tũkũlyo mũonza twĩ laisi. Ĩĩ. Ũkethĩa ĩndĩ nĩwamanya. Vandũ vala wendaa pyũ, vandũ vala best in Kenya ũtonya kwenda kwĩsa ũthi ũtembea nĩ va? Vandũ vala nenda. Kenya yu, vandũ ũtonya kwĩw'a wenda kwĩsa ũthi ũtembea. Ndũkambĩe Kibwezi. Ti Kibwezi. Wĩkala. Kibwezi, yavika Kisumu. Ilovi nĩndembeangĩte. No nenda ũthi o Kisumu. Ngavika o airport. Ngasisya. Na wĩsĩ Lake Victoria. Na wĩsĩ Lake Victoria nĩvo veumĩte ũla ũsĩ wandĩkĩtwe Bibilianĩ wa River Nile. Nile, River Nile. Ve kĩndũ ona ũkalasimĩthw'a ata? Ndũya. Ngalasimĩthw'a ata? Mbia. Ĩĩ, yani, ve kĩndũ ũtaĩsa, ona ũkalasimĩthw'a ata, ona ũkalasimĩthw'a ata, ndũya. Kweli mũndũ no nĩthechwa kweli. Nĩthechwa kana nzoka. Yu ũkalasimĩthw'a nĩ ũya nyi kweli. Ndũichechwa. Ai. Ai, yi. Ũkatũngwa na ĩtina. Nĩkyo kĩla ũkwĩka thayũnĩ waku. Nĩkyo kĩla ũtonya kwĩka tofauti. Kĩla ndonya kwĩka tofauti. Yeah. Ti kũsmile. Yaĩlĩte ũsmile tofauti naku. Kũve mũndũ ũsmile ana ũla ũngĩ ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Kwa hiyo ũkatũngwa na ĩtina, ũmantha smile ĩngĩ tofauti. Ĩĩ. Na yu, waĩlĩte yu oneka kwina. Waĩlĩte ũthi Churchill, ũkathekasya andũ. Nĩw'o. Aya, nĩ kĩndũ kĩva thayũnĩ waku ũtonya kwenda kĩtũngĩlĩle? Kĩndũ kyeekĩkie ne wĩw'aa nĩ paseo kũu kĩketũngĩlĩla, no nĩw'e mũyo, ngĩw'a mũyo ũla neewie. Nĩ harusi yakwa. Kwa ile ata? Kwa ile ata? Ĩketũngĩlĩla yu yĩthwa yĩ nzĩa ngombe wondo ya ilĩ. Kwani yaĩ mwaka wĩva? 2020, 203. 203? Oh, haya, ĩ 203 o yu yũka yĩ tofauti. Yu, ũkanewa mwanya wa ũthi America. No wende ũthi America tu? Ĩĩ, no nende. Na nĩnenda. Wĩ na andũ atatũ. Wĩthi na andũ atatũ. Wĩthi na ono ono. Nĩthi na andũ atatũ. Sisya ndũkavatwe ngima wĩyo. Nĩthi na kĩwandu. Ngasyoka ngathie first born yakwa. Ndia si. No mantha ota brother akwa ũla mũkũũ. Mũkathi America. Na tũyũlũka. Ĩĩ. Yu, keka syĩndũ syonthe nĩ sya langi ũmwe. Ũtonya kwenda syĩthe syĩ sya langi wĩva? Green. Green. Ĩsu nĩyo langi wakwa. Ĩveta green mũno. Ĩkũlyo ya mwiso. Tũkasyoka myaka 10 ĩtina. Nĩ kyaũ kĩndũ kĩla kĩtha kĩ vinya kwaku kwĩka? Nĩ kyaũ kĩndũ kĩla kĩtha kĩ vinya myaka 10 ĩtina Wĩsĩ mĩndo technology nĩyavĩndũkie, maũndũ angĩ maingĩ nĩmavĩndũkie. Nĩkyo kĩla kĩtonya kwĩtha kĩetete thĩna vyũ. Kũsyoka myaka 10 na Tũkasyoka myaka 10 ĩtina yu. Nĩ communication. Yĩtha ĩ thĩna mũno. Yĩtha ĩ thĩna mũno. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ Boniface nũndũ wa kũneena naitũ vaa Mũtongoi TV. Na asante. Yu ve andũ me manakũlya matonya kũkwata ata? Katika Facebook nĩtawa Boniface Ndunda. Lika kwa YouTube, ũsearch Brother Boni. Brother Boni Ndunda. Instagram, Boniface Mutune. Aya, ve namba yakwa ya simu. 0721 373 558. 0721 373 558. Nũngwatya. Nĩ mũvea mũno ĩndĩ, Boni. Twĩkwendea ũseo. Asante. Na Ngai aendee kũkũkĩlya kuma kĩwango kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. Ĩnasya nĩ mũvea. Ĩĩ. Na ĩngĩ nĩtũngĩa Mũtongoi mũvea. Ĩĩ. Ĩĩ, na Ngai aendee na ũmũkĩlya. Ĩĩ. Ta TV. Mũvikĩĩwa vaasa. Amen. Amen. Nĩwavikĩa Mũkamba. Ĩĩ. Vaa twĩsyawa nĩ mamilioni ma Akamba kĩla mũthenya na kĩla ĩsaa. Ĩĩ. Kuma Kisumu, na kuma naku Busia, mpaka kũya Mombasa. Busia, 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 ĩĩ, kwa Akamba, kwa Akamba. Ĩĩ, kwĩ Akamba meku, ĩĩ, mpaka Mombasa. Ĩĩ. Mpaka South Sudan. Mpaka South Sudan, ĩĩ, nĩnamew'a mĩtũmo message. Ĩĩ. Nenda ũsoma message o ĩmwe ya mwiso nĩkenda tũmine. Tavya mwana ũsu, mwana ũsu akwatĩe vau na Ngai nũkũendeea kũmũathima. Nĩ Blessing. Ekwĩa ũkwatĩe vau, Ngai nũkũendeea kũkũathima. Asante mũno Blessing. Ngai akũathime o naku. Aya. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩlungu kya Wenu va Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. We nakwa Stephen Mwema na mũsanii Boniface Ndunda kuma ngalĩko sya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vau nĩvo tũvikĩa mũthya wa kĩlungu. Ũneenany'a witũ tũwendeesye nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye @MũtongoiTVKE, @DirectorMwema, tũtũmĩte hashtag We Nũũ. Kwendanĩ kwa Mwĩai, twonane ĩla ĩngĩ. Kwa oyu, tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.